Mũsyaĩĩsya, mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩ mũthenyanĩ wa katano wa ĩtukũ yĩmwe ya mwei wa katano, mũthenya wa Labour Day, mũthenya wa kũtanĩa athũkũmi onthe Kenya, na ĩndĩ nĩtũũmũtanĩa na nĩtũkũtanĩa we mũthũkũmi w'onthe wĩ vala wĩ nũndũ wa wĩa waku mũseo ũla wĩkaa kũhakikisha kana nthĩ ya Kenya nĩyasonga na mbee, naku nĩwakwata kĩndũ, nĩwatethya mũsyĩ waku, nĩwatethya mbaĩ, nĩwatethya ndũa, na nĩwatethya Kenya yonthe na nthĩ yonthe kwa jumla. Nĩtawa Stephen Mwema, nĩ saa 12:30, nĩ saa sya kũlika tũkwete kĩlungu kya Amũka. Na ĩndĩ twambĩĩsya na vilingi wa maũvoo nĩ kenda wĩsethĩa nĩwaelewa maũndũ ala makweteelete, maũndũ ala mekĩkĩte, na maũndũ ala maendee na kwĩkĩka. Na twambĩĩsya na maũvoo ma ũteti. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩ ũũmanĩa kũvithũkĩwa na kũawa kwa ene nthĩ nyanya wodinĩ ya Seikuru na Nguni nĩ ala mekwĩsilĩlw'a kwĩthĩwa ta aĩthi ma ngamĩle. Aineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Ilovi, Kalonzo nĩwaumya ũkũlyo kwa ndongoi kuma mbaĩnĩ ya Akamba na Asomali kũka vamwe na kũmina ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe vo kwa ĩlungu ya myaka mingĩ, vala ũthingĩlĩĩile kana nthĩ ya Kenya ndĩsa kũthi na nzĩa ya ithokoo, ĩndĩ ene nthĩ nĩmaĩlĩte kũnyuva mũuo. Kalonzo nũtũlĩte mũtĩ minista wa ũima wa mwĩĩ Aden Duale kwa ũneeni ũla Kalonzo ũkũweta ta wa kũingĩanĩsya ene nthĩ. Mwaka Mweũ nũkũtũelesya. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwa ũleelu nthĩnĩ wa kũthĩnĩkĩa ũvungũlu wa mũuo na ũla ũendee na ũkũsĩĩwa kaũndinĩ ya Kitui, na mũno ĩlembetanĩ ya Mwingĩ. Kalonzo aineena na andĩki ma maũvoo, nĩwaweta kana ve na vata mbaĩ ya Mũkamba na ĩla ya Asomali kũendeea kwĩkalaa na mũuo na kũũngamya kũvithũkĩana kũũ na kũla kũtiĩte ene nthĩ nyanya kũvikĩa yu matiĩtwe nĩ thayũ. I speak directly to both communities, Kambas and Somalis in this case. Your pain, your fear, your anger, which is also reflected in the explosion in the social media space. I understand all of it. But retaliatory attacks must stop immediately. Ndongoi ĩno nĩyaweta kana nĩvatonyeka ithokoo ithi ikethĩwa syothothetwe kĩũteti ta nzĩa ĩmwe ya kũtumbũtha ũsakũani mũnene wa mwaka ũkĩte, vala watũla mũtĩ minista wa ũima wa mwĩĩ Aden Duale kwa kĩla ũkũweta tũnaumisye ũneeni wa kũingĩanĩsya ene nthĩ. But you also read a political motive into this, because this has never happened. We see an intention of this administration escalating it and get an excuse even to delay the next elections, because that conflict can spread very fast. That's why we are saying, don't fall into that trap by Duale. Anasema hatuwezi kwenda Garissa, tupigwe mawe ama tupigwe risasi, tutaenda. These are some of the things we shall document against people like Duale to take them to International Criminal Court. If there is mass evacuation of the people from Garissa, Wajir, Mandera, and you know that is a crime against humanity, mass displacement of people, Duale will be held responsible. Kavindanĩ kau, Kalonzo nĩwendekethya atumĩa kuma mbaĩnĩ ya Somali na ĩla ya Mũkamba kũka vamwe na kũneenany'a kũmantha nzĩa sya kũĩmĩa mũuo katĩ wa mbaĩ isu ilĩ. And what I also recommend immediately is wazee wakutane haraka iwezekanavyo. And I am ready myself to run, drop everything else I'm doing, and we can meet them in Mwingi. Ndongoi ila syatĩanĩte na Kalonzo nĩsyaweta kana kũi na kaũ katĩ wa mbaĩ ya Asomali na mbaĩ ya Mũkamba, ĩndĩ nĩ mbũlĩli syĩvithĩte ta aĩthi ma ngamĩle kũlua nduuthĩ isionĩ isu. We must not fall into the trap of creating the wrong impression that the Kambas and the Somalis are at war. We are not. The problem is those bandits hiding behind camels to kill people, to maim people. And once that is addressed, then we shall have peace on our land. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Nĩ mũvea mwaka mweũ, ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau wa Malombe, e mwamba na mũnyanyae wa Garissa, Nathif Jama, nĩmatwaisye kĩkalo kya vamwe na ene nthĩ kũneenanĩsya maũndũ ma mũuo katĩ wa ene nthĩ ma kaunti ĩĩ ya Kitui na ene nthĩ ma mbaĩ ya Kĩsomali kumana na maũaani ala manakũsĩĩwe isionĩ sya Ũkasĩ na sya Ikuru. Mangavana aa maineena nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ sokonĩ wa Nguni Mwingĩ ya Katĩ nĩmaweta kana nĩmekwĩkĩa mĩvango ya kũmanya ala methĩĩtwe mayĩthya ngamĩle isionĩ sya kaunti ya Kitui na kũsukumĩĩa methĩwe na mavalũa ala maĩlĩte na kwĩvetanga mĩũndanĩ ya ene nthĩ nĩ kana kũete mũuo isionĩ ii. Kavindanĩ kau nake ngavana wa kaunti ya Masakũ Wavinya Ndeti nĩumanĩie vanene ĩvithũkĩa yĩu ayenda ndongoi kuma isionĩ ii kũkwatana kĩeleelonĩ kya kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa. Hosea Kĩmanzi nũkũtũelesya. Maineena nthĩnĩ wa kĩkalo kĩla kyaete vamwe ene nthĩ kũneenanĩsya ĩũlũ wa mũuo katĩ wa ene nthĩ ma kaunti ya Kitui na ene nthĩ ma mbaĩ ya Kĩsomali sokonĩ wa Nguni Mwingĩ ya Katĩ, mangavana aa Julius Malombe wa Kitui na Nathif Jama wa kaunti ya Garissa nĩmaweta kana no mbaka ene nthĩ ala mena ngamĩle ithekanĩ sya kaunti ya Kitui mamanyĩke na kwĩthĩwa na mavalũa ma ũelesyo ũkonia ndĩthya ya ngamĩle ii. Mikakati ya kujua ni nani ambaye yuko na ngamia pande hii. Na tuseme ukweli, wale wako na ngamia pande hii wamekondishiwa hiyo sehemu ya kulisha na watu wetu. Ukweli uko hapo. Na ukitaka kutatua shida yoyote, usitumie uongo ama uchachari. Uchachari hautatupeleka mahali popote, kwa sababu watu wetu ndio wamekondisha huko. Tunataka kuwe na mikakati fulani, na tumeambiwa kwanza tujue ni nani anakondisha. Yule anakondisha si huyu analisha ngamia. Kuna yule huenda ikawa ako Nairobi ama ako mahali ingine. Kavindanĩ kau, mangavana aa maiweta kana maĩtĩkĩla kĩmena kũlika katĩ wa mbaĩ ino syelĩ, maikũlya ene nthĩ kũkũna livoti kwĩ mũvĩa wa ũseseei ĩla makomboethya aĩthi ma ngamĩle itheka syoo, nĩ kana kwĩmĩa mũuo katĩ wa ene nthĩ ma mbaĩ ii. Mahali utakuta Wakamba huko. Na ni kwa sababu hiyo ujirani wetu mwema hatutaki ufe kwa sababu ya jangili moja ambao iliua kijana. Nasikia ama wengine ambao wakiingia pande hii wanaua watu bila sababu saa ingine. Tutasimama na nyinyi kwa sababu sisi ni watu moja. Niliambia hapo kitambo, tulikuwa tukizungumza tukisema kwamba hapo Garissa ukienda, Wakamba are our people. Watu kutoka hapa, iwe ni Kitui, iwe ni hapa Mwingi, iwe ni Nguni, Ukasi, these are our people. Nake ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, aineena ũkonia ũvungũlu wa mũuo ĩlembetanĩ ĩĩ ya Mwingĩ, nĩwakũlya mũvĩa wa ũseseei kũlikĩlĩĩla na kũete mũuo katĩ wa ene nthĩ ma mbaĩ ii syelĩ. Ĩngĩ aikũlya atongoi ĩlembetanĩ ĩĩ kũeka kwingĩanĩsya ene nthĩ. Hii vita imekuwa huko Mwingi. Yangu ni kuuliza the two communities. Tafadhali. Hii Kenya ni yetu na lazima tukae na amani. Na kuuana sio vizuri. Kwa hivyo ningeuliza serikali iingililie, ilete utulivu. Ilete utulivu katika kaunti yetu ya Kitui, ndio watu waweze kukaa na amani. Na wale wana incite wengine walete vita, wajamani, tuache hao maneno. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa sokonĩ wa Nguni, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũntĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Twende na maũvoo makonetye asu. Mĩthenya kauta ĩtina wa andũ nyanya kũawa kĩsionĩ kya kwa Kamari, wadinĩ ya Seikuru, na Ũkasĩ, wadinĩ ya Nguni kũya Mwingĩ, nĩ ala mekũsilĩlwa kwĩthĩwa ta aĩthi ma ngamĩle yu. Ayumbe ma kuma ĩlembetanĩ ya North Eastern matongoew'e nĩ mũyumbe wa Elders Aden Kainan nĩmaumanĩa kwa vanene ithokoo na mavithũkĩa aa ala methĩĩtwe vo kwa ĩvinda katĩ wa ene nthĩ ma Kitui na aĩthi ma ngamĩle kuma kaũntĩnĩ mũtũi ya Tana River na Garissa. Kavindanĩ kau, nayo ĩkundi ya kũtetea aki sya mwene nthĩ ya Vocal Africa nĩyatũla mũtĩ mũvĩa wa ũseseei nũndũ wa kũleela ũthũkũminĩ woo, maimwenda minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen atie wĩa. Angelina. Ayumbe a kuma ĩlembetanĩ ya North Eastern na ala methĩawa nthĩnĩ wa ĩkundi ya North Eastern Parliamentary Group, matongoew'e nĩ mũyumbe wa Eldas Aden Keyyan, nĩmaumanĩa vanene ithokoo na mavithũkĩe ala methĩĩtwe vo kwa ĩvinda katĩ wa ene nthĩ ma Kitui na aĩthi ma ngamĩle kuma kauntinĩ mũtũi ya Tana River. We call upon all communities within the affected areas to exercise the highest degree of restraint, desist from any retaliatory actions, and embrace dialogue and lawful mechanism to conflict resolutions. The preservation of peace, unity, and social harmony remains a collective and non-negotiable responsibility. Kavindanĩ kau, atongoi aa nĩmakũlya maovisaa ma ũsesei na silikalĩ kũlikĩlĩĩla kwa mĩtũkĩ na kũtũnga mũuo kĩsionĩ kĩĩ, mate kweyekea mbaĩ kana ngalĩko o na yĩva. We call upon all security agencies to act with urgency, firmness, and absolute impartiality to restore law and order. This must be immediate and a comprehensive investigations carried out and followed by a swift apprehension and prosecution of all individuals responsible for instigating, orchestrating, or participating in these acts of violence without fear, favor, bias, or regard to ethnic, social standing, or any other extraneous considerations. Ayumbe aa yu measya nĩmeyũmbanĩtye kũtwaĩsya ũneenany'a na atongoi ma kuma Kitui na Garissa kũmantha ũndũ mũuo ũtonya kũsyokea isionĩ isu. We further affirm as leaders our readiness and commitment to urgently engage and consult with the leaders from the neighboring counties, including Kitui, Garissa, and Tana River, with a view to fostering dialogue and strengthening inter-community relations and advancing sustainable peace-building initiatives. Such collaborative leadership and unity of purpose are indispensable in de-escalating tensions and securing lasting coexistence. Makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ kauntinĩ ya Mombasa, matongoew'e nĩ Hussein Khalid kuma ĩkundinĩ ya Vocal Africa nĩmaumanĩa vanene ithokoo isu, makũlya silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ũsesei wa nthĩnĩ kũlikĩlĩĩla katĩ na kũĩkĩĩthya kana mũuo nĩwasyokea ta tene. Ĩngĩ nĩmaumanĩa vanene maovisaa ma volisi kũleelya ĩkanda ũthũkũminĩ woo, vala yu makũlya minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ, Kipchumba Murkomen, kũtia wĩa nĩ kumana na ũthũkũmi wake ũtaĩlĩte. Cannot have a country where police are failing in delivering on their mandates. Kenya must be governed by the rule of law, and the rule of law dictates that when criminal elements commit crimes, then action must be taken against them. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Ngavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti nũtongoesye ĩseso ya kũnyaĩĩkya syeki sya basarĩ sya lato wa silingi milioni 120, kyathĩ kĩla kyatwaiwe kana kĩtwaiwe sukulunĩ wa Kĩthũngũinĩ kũũya Kathiani. Ngavana Wavinya aineena nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ nũwetie kana silikalĩ ya kaunti ya Masaku nĩkũendeea kũkwata mbau amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini, vala basarĩ sya mwaka ũũ ivanĩĩwe kũvikĩa ũtalo wa amanyĩw'a mbee wa 32,000 kuma kona syĩ kĩvathũkany'o sya kaunti ya Masaku. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ ĩno Masaku, Francis Mwangangi, ũla wenda silikalĩ ya katĩ kũnyaĩĩkya ilovia nesa kwĩ silikalĩ sya mũtiũko kwondũ wa kwaĩlya maũndũ ta kĩsomo. Nake Boniface wa Mũtĩsya nĩwe ũkũtũelesya. Mwandu Wavinya Ndeti aweta kana silikalĩ ya kaunti ya Masaku nĩwĩĩthya kana amanyĩw'a onthe ala maumĩte mĩsyĩ ya ũkwati mũnini maendeea na masomo kwa kũmanenga ilovia sya mbasarĩ, kũĩkĩĩthya kana mainakwama mĩsyĩnĩ kumana na kũvinyĩĩwa nĩ maũndũ ma kĩũkwati. Three and a half years ago, we set out with a vision to ensure that no child in Machakos is left behind because of a fee balance. Today, as we launch 2025-2026 County Education Bursary Allocation, we are not just handing out checks, we are fueling dreams and leveling the playing field for the next generation of leaders. Vaa yenda alimũ anene kũendeea na ĩthĩwa na ũmĩĩsyo na amanyĩw'a ma masukulu, o ta ũu aikũlya silikalĩ ya katĩ wĩthĩe kana masukulu nĩmakwata ilovia mavinda ala maĩlĩte vate kũiselesya. I am aware of the difficult economic financial challenges that every guardian and parent are facing. These challenges are a wake-up call to us leaders and stakeholders in the sector to develop innovative ways to continuously facilitate access to education for all. Nĩtwĩsĩ economy nĩ thũku yu, tiw'o? Na economy ĩthũkĩte ũu, ithyĩ ta atongoi nĩtaĩle kwĩthuthya mũno, tĩkona ĩ, ona kũilyĩ ũu ĩ, syana sitũ kweli nĩsyaĩle kwĩkala mũsyĩ. Tũyaĩle ũtata kĩla mũndũ aete ũla ũngĩ, aete syana sitũ nĩsyeka ata? Nĩsyasoma. Alimũ aya, asyai, nyie nĩtawa, ona ngewa nangĩ nĩtũkũ auction wa ngavana Manyoo ndũĩka. Na ndĩka o kaũndũ. They are going through tough times. Nĩwa wĩna syana sukulu, mbesa ikũka kũla syaĩle kũka on time on from national government, makwata mekwata tũvesa tũnini. No yĩthĩ onamo mena difficult times. Alimũ, tĩmũtũelewe ta asyai, naitũ nĩtũmũelewa. Ũneeni ũyũ ũikwatwa mbau nĩ mũnini wa ngavana kaũndĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, ũla waweta kana maũndũ ma kĩũkwati nĩmaendee na ĩkalĩla na kũvinyĩĩa ene nthĩ aingĩ, na ve waĩlu silikalĩ ĩkĩĩthye kana ilovia ila ivathĩwe silikalĩ sya mĩtiũko nĩsyatheea kũtetheesya maũndũ ma vata ta kĩsomo. Education ni jambo la maana sana. Na what you are doing today is for future. You are building our future, and our future through these young ones. And the needy one, not only the young ones, but the needy ones. I'm sure if our national parliament ingekuwa inachukulia maneno ya ugatuzi vizuri na kwa makini, leo hii ungekuwa umehakikisha ya kwamba at least all the students in this county wote wameenda shule na wamesoma. So I think we need tuchukulie kwa maanani hii maneno ya ugatuzi. Na la mwisho ni tumekuwa na national research through Kenya Bureau of Standards. It was released yesterday. Na mkiangalia uchumi wa nchi, Your Excellency, it explains mahali umepita, hata kwa hii mabarabara tangu utoke Machakos, unapata watu pande hii ya barabara, wengine pande hii wameishi. Ni umasikini mwingi katika taifa letu, kila mahali, kila pembe yote ya nchi hii. Na tumekuwa tukiambiwa uchumi unakuwa. Uchumi gani? Sasa shirika la serikali imetoka imesema, na tumekuwa tukisema ya kwamba ufukara na umaskini unaendelea sana. So I think the time has come, gavana kuwe na fedha ya kutosha ya kuleta hapa kando kufanya hii maneno ya bursary, ndio at least nchi yetu iendelee mbele. Kuma Kathiani kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũsonga na mbee, ene nthĩ kaũntĩnĩ ya Makueni nĩmakosoa na kũumanĩa mwĩkanĩsyo wa ndeto mbai na ngusanĩsyo katĩ wa kambi syĩ kĩvathũkany'o sya kĩũteti, mayenda aatĩĩi ma kambi syĩ kĩvathũkany'o maikatũmĩke kũvalany'a na kũvulũka aatĩĩi ma kambi ingĩ ila makwataa mbau kana kũũmĩsya aatĩĩi masyo. Maineena na Mũtongoi TV, ene nthĩ aa nĩmaũya mũno ũndũ ateti methĩĩtwe maitũmĩa mũika kũtwaĩsya syĩko ii sya kũvalany'a aatĩĩi ma kambi sya nthũ syoo sya kĩũteti. Maendaa mũika kũseũvĩw'a mawalany'o maseo ma ũkwata wĩa nĩ ateti aa, ĩndĩ ti wĩa wa kwĩthĩwa me mbũlĩĩli. Mũlei Mũlinge. Nthĩ aa maineena nĩmaũya mũno kũtũmĩka kwa mũika nĩ ateti kũliwa nduuthĩ mbũmbanonĩ sya kĩũteti. Mambo ya kutumiwa na watu tuache. Ukipewa hiyo, hata ikiwa ni 500 unapewa, weka kwa mfuko, panga line, sikiza huyu mwenzako, sikiza sera zake. Ukiona mtu hafai, uachane na yeye. Mambo ingine hizo ya kupewa tupombe, tupombe na huku na huku na hapa, hiyo muachane nao vijana. Vijana wenzangu namuomba, tafadhali, ukienda kwa mkutano, respect. Kesho wewe ndio baba wa kesho. Vijana wanapewa mihadarati, na wakipewa mihadarati wanaenda kuharibu mikutano ya wenyewe, wanapigana, na tunaziona kwa mitandao. Ninawaomba wanarika, kwa sababu sisi ni baba zenu na tuliwalea vizuri, waachaneni na hawa watu ambao wanaomba kura. Kama wakikuja kwenu, chukua ile unachukua. Kama unaona mkutano umekuwa mbaya, we potea, lakini si mambo ya kupigana na kupiganishwa na watu wengine, kwa sababu utaumia ama upoteze maisha yako. Ndeto ila syakwata mbau nĩ ũmwe wa atongoi ma mũika kuma wodinĩ ya Ĩvĩngoni Nzambanĩ kaũntĩnĩ ya Makueni, Cosmas Mũlii, ũla wathuthya amũika kũvathana na mbũmbano sya ateti ala mateũkwata mbau kĩũteti. Wethĩa mũlengo ũũ ndũũwenda, ndũkathi mũkutanonĩ waw'o. Wethĩa ũngĩ ndũũwenda, naw'o ndũkathi. Na wĩthĩa kwĩna amani, kĩla mũndũ athi atĩĩe mwene nthĩ sera syake vate kũtishiwa kana kwĩka ata. Nĩ kĩndũ kĩthũku na nĩ kĩndũ ngwona kĩ develop kũu kwitũ Ũkamba twĩsĩkanĩe ta andũ ma amani. Tũikethĩwe twĩ na kĩndũ ta ku. Kĩndũ kĩĩ nĩnakyonie Kisii, nakyona kũndũ kũngĩ, na nũseo twa address kũu kwitũ, twambe kwĩw'ana, twasye ũtongoi ũla wũkĩte, tũikethĩe na ũtongoi ũw'aa. Twĩthukĩanĩsye ngalĩko syonthe. Vaingwa mũndũ eũfosie mũndũ ũngĩ. Wetha ndwenda mwenzako, ndũkathi mũkutanonĩ wake, na twĩthĩa twakwata amani. Vala imakany'a atongoi na ateti kwa kũtũmĩa amũika kũlua nduuthĩ kavindanĩ kau, Mũlii wendaa atongoi aa kũmatetheesya amũika aa kũkwata mawĩa. Tũyenda ũtongoi tũsũvĩe syana sitũ, tũ avoid kũinenga drugs nĩ kenda syende ika cause chaos kũndũ. Naitũ asyai pia twasyoka tũthuthye syana sitũ, tũsie siketĩkĩle kũtũmĩka naĩ na atongoi na anasiasa. Na nĩ kĩndũ kĩla kĩendee na kĩendwa mũno nũndũ wa ũtongoi mũthũku, na ũkethĩa ana youth aa maĩ mawĩanĩ. Ũtesa kwĩthĩa option ĩla ũkũkwata anengwa kaĩndũ kaini, ewa enda ngũũe kapungulutu, ũkatũmĩe, na wĩthi ũkaume mũndũ fulani. Lakini katĩ wa harakati ya kũumana, nĩwĩsĩ mwana ũsu nũkwasya thayũ, na we ta mũsyai wĩthĩa wapoteza mwana nũndũ wa kĩndũ kĩini. Tũthuthye syana sitũ, na moso nĩngũkondem atongoi ala mevo, ala meũ finance, makanenga ana youth drugs nĩ kenda maka cause chaos. Mũlii aneena kĩĩ ĩtina wa kũkomana na mbee wa amwaitũ 300 kĩsionĩ kya Makutano wodinĩ ĩsu ya Ĩvĩngoni Nzambanĩ. Nzikaonĩ sya kũmatetheesya mambĩĩsye kĩkundi kya vamwe kya kũmatetheesya kwĩyũkĩlĩlya ũkwati. Mũtongoi TV kuma Ĩvĩngoni Nzambanĩ Makueni, nyie nĩtawa Mũlii Mũlinge. Atandĩthya sokonĩ wa Kalundu, ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Kitui, nĩmatũla mũtĩ silikalĩ wa kaũntĩ ĩsu ya Kitui kwa kĩla meũmĩkonany'a na kũnyamaasw'a na kũmakuthũa kya vinya kuma sokonĩ ũsu. Atandĩthya aa ĩngĩ nĩmatũla mũtĩ ũtongoi wa soko ũũ, maiweta ta ũendee na kũkilya kavindanĩ kala meũnyamaa, vala makũlya ngavana wa kaũntĩ ĩno, Doctor Julius Makau wa Marombe, alikĩlĩĩle katĩ we mwene na kwĩthukĩĩsya kĩo kyoo vandũ va kũtũma athũkũmi ma silikalĩ yake ala atandĩthya aa meũweta ta mo umo wa mathĩna ala mamekũmbĩlĩte. Onesmus. Atandĩthya sokonĩ wa Kalundu mũsyĩnĩ wa Kitui no maendee na kwĩa ngavana wa kaũntĩ ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, alikĩlĩĩle katĩ na kũmeta na kwa kĩla maweta ta maendee na kũvinyĩwa nĩ amwe ma athũkũmi ma silikalĩ wa kaũntĩ ya Kitui. Nyie nĩ mũtandĩthya wa soko wa Kalundu, na nyie nĩnĩteteaa akũni ma viasala ya soko ya Kalundu. Twĩthĩĩtwe twĩ na thĩna wa ũtongoi wa Kalundu. Nĩtwasakũie machamani na twasakũa ovisi wa Kalundu, ĩndĩ ovisi ũsu wĩtũthũkũmaa. Ovisi ũsu wakwatie kũtũnyenyesa. Twĩkũlya-ĩ, nĩ kyaũ tũũnyenyeswa? Nĩkĩ tũũthĩnw'a? Oyu ĩla valavala ũnasovasw'a, andũ vaa valavalanĩ nĩmanovisye valavalanĩ. Na mũnene wa enforcement, ũla wĩtawa Oliver, ooka vala nĩĩ angũlya, Kasio twĩka ata? Namwĩa andũ asu moke malike kũu sokonĩ. Andũ asu ĩla manalikile vaa sokonĩ, o Oliver we mwene ĩngĩ nũũkie sokonĩ, ooka kwenda kumya andũ asu. Aumya andũ asu amatwae vaa. Atandĩthya meiweta kana amwe moo na ala manathooesya syĩndũ ũtee wa lelũ na manalikw'a sokonĩ ũsu myei mĩthelu nĩmambĩĩsye ũkuthũlwa kuma sokonĩ ũsu nĩ athũkũmi ma silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui, kĩndũ kĩla maleana nakyo na kũweta ta kũvinyĩĩa atandĩthya sokonĩ ũũ. Na vaa sokonĩ wa Kalundu nĩvethĩĩtwe na macartels kiasi ya kwamba woneka nĩ ta ũũta mũno mbee wa andũ ala angĩ. Ũkĩthĩa machairman ala mavo nĩ ta makwenda ũmanenge kĩndũ nĩ kenda ũendee kwĩkala sokonĩ, na weema nĩ kwĩkana na kũmanenge kaindo kana kyei, maikũlũngya sokonĩ. Kwoou kyu nĩtwĩkĩnengane kũla kwĩ Malombe, oke soko wa Kalundu, aseũvye soko wa Kalundu, na leadership ĩla yĩvo ayumya yonthe, vaingwa ũtongoi wĩvo. Ĩngĩ nĩmaweta kana komiti ya soko nĩendee na kũkilya, maendee na kũvinyĩĩwa, meiweta kana ve na ũvalũku mũnene katĩ wa ũũngamĩi wa soko wa Kalundu. Vaa atandĩthya ma mĩtumba ala manalikilwe nthĩnĩ wa soko mekuthũlwa kya vinya kumaalũka sokonĩ wa Kalundu, kĩndũ kĩla atandĩthya anyanyae maleana nakyo. Andũ ma soko ya Kalundu, twĩkũlya atĩĩ, twanengwe ũtongoi mũseo. Kyamani, na anini make na atĩĩa make masisye ũndũ mathũkũma soko ya Kalundu. Na kuma twĩ sua ithyĩ andũ ma Kalundu, twenda ũtongoi mũseo. Ala me ũtongoinĩ matũtetee, na ethĩwa nĩvatonyeka, mumye ũtongoi ũla wĩ Kalundu w'onthe, na tũkĩkĩa ũtongoi ũngĩ mũniũ. Ngavana wa kaunti ya Kitui na atongoi angĩ ma kaunti ya Kitui mekĩswe kĩo nĩ atandĩthya aa malikĩlĩle katĩ na kwĩkĩĩthya soko wa Kalundu nĩwakwata ũtheu, umĩlu na mũuo katĩ wa atandĩthya. Nĩkũlya atĩĩ, we Enoko Kĩo, nĩw'aa ũtetea kĩthangathĩ? Nĩ kyaũ kĩũtuma Enoko Kĩo ũtoka vaa sokonĩ ya Kalundu, ũkakwa ũtũvetangĩa ali cartels? Soko ya Kalundu ve macartels. Mbesa nĩtũkataa na twĩnengawa lisiti. Nĩtũmũnengawa lisiti. Mbesa ĩsu ya mwene nthĩ yendaa va? Malombe aumale ovisinĩ oke kũu ground. Soko ya Kalundu nĩwe wakwatie kĩko. Ithyĩ twendaĩ ũtongoi wa soko ya Kalundu, ũla ũtongoew'e nĩ Chairman Rogers, umale vyũ. Twenda ũtongoi ũsu umale. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ene nthĩ na itonga ila syĩthĩĩtwe na mũtuo wa kwaka nzĩanĩ sya kĩw'ũ na ũtee wa mbũsĩ, kĩndũ kĩla kĩsukumĩe mbũsĩ kũtũla ĩvindanĩ ya mbua na kũete wanangĩko. Aineenea kĩsionĩ kya Mũthwanĩ sub-county-nĩ ya Mavoko, na kũla kĩw'ũ kingĩ kĩthĩĩtwe kĩitia ene nthĩ mate na mawĩkalo, minista wa itheka na myako na mwĩana wa masoko Nathaniel Nganga nĩwaweta kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩĩkwosea matambya ma kĩmĩao kwa ala maendee na kwaka vakuvĩ na mbũsĩ. Dan. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyĩendee na ũkũlya ene nthĩ kwĩvetanga nzĩanĩ sya kĩw'ũ kana mbũsĩnĩ, na kũvetanga myako ĩla yakĩtwe isionĩ ila syũsiĩa kĩw'ũ, mũno mũno isionĩ sya Mavoko. Wahimize wananchi wetu, urban residents, urban residents, ukinunua shamba, tafadhali usimwamini ule mwenye anakuuzia. Fanya background check. Ongelesha maafisa wa serikali. Tumeajiri surveyors, tumeajiri building inspectors, watu wa kuelekeza wananchi mambo ya mashamba. Najua hii Mavoko watu wengi wamegongwa sana na kuuziwa mashamba mahali haifai, kuuziwa mashamba kwa mto. Wewe unaambiwa hii ni bei rahisi. Niwaeleze wananchi watukufu, maji huwezi kuyazuia. Nguvu ya maji imemzidi mtu. So sasa, baada ya sisi kutembea, tumeona wale ambao wameingia kwa maji, na nimetembea na maafisa wetu nikiwaelekeza. O ĩvindanĩ yu, minista mũveani wa itheka Nathaniel Nganga nĩwakũlya ene nthĩ matambĩte ũthooa itheka makambaaisye kana syĩ mbũsĩnĩ kana nzĩanĩ sya kĩw'ũ nĩ kenda kwĩvathana na malĩ yoo kũkua ĩvindanĩ ya mbua. Nimepewa amri na gavana mwenyewe kwamba nikija hapa nihakikishe tumesuluhisha hii tatizo once and for all. Unajua, mimi nimeona watu hapa wananongonezeana, wengine wanachocheana. Mtu anasema ati, "Huwezi fanya, huwezi fanya." Basi, we, hiyo huwezi fanya, utashindana na sheria? Wewe uko ready kushindana na sheria? Sababu mimi si uko hapa kama mimi. Niko hapa sasa kisheria. Kuweka sheria mahali inafaa, kuzuia wengine ambao wameumia leo, wameumia jana, usiku ya jana, kwa sababu ya makosa ya wengine. Kuna wamama nimepita manyumba zao zimelowa maji. Wamejifanya cartel kubwa. Cartel kubwa, ati serikali ikisema hivi wanakanusha. Nimekuja na backhoe, nimetumana pia excavator. Iko barabara inakuja. Nimekuja pia na tipa ya kuondoa ile matofali ambayo itatoka. Tutalainisha hii mahali kutoka pale juu kwenda chini. Aneena kĩĩ ĩtina wa ndambũka yĩ mwanya ĩla watwaĩĩsya kũthũima wasyo ũla ũendee na ũkũsĩĩwa, ĩtina wa mbua mbingĩ ũkũsĩĩwa na kĩw'ũ kusũanĩa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o Mavoko kaũntinĩ ya Masakũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, Mavoko kaũntinĩ ya Masakũ. Nĩ mũvea Dan, na ĩndĩ maũvoo asu ma Dan nĩmo matũnenga kana matũvikya mũthya wa vilingi wa maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Ĩtina ĩvinda ĩtaĩ ĩasa nĩtũkũka na Betty Wambua tũnengelelye maũvoo ũndũ manengetwe ũito nthĩnĩ wa mathangũ maitũ ma kĩla mũthenya.